Kiri dong. Berbahaya. Salah sedikit saja bahaya. Mereka serangan sangat cepat sekali ya. Tiga pemain mereka bergerak dan kemudian menciptakan situasi di mana pemain China selalu dengan sejumlah pemain ketika berada di dekat pertahanan dari Indonesia. Oh, dia bergerak sampai strike. Dua ya. Rafael tadi. Out lah. Peluang tadi yang harus lebih agresif, tidak pernah memberikan ruang kepada para pemain dari China. Hari Minggunya. Harus lebih berani. Minggunya aku mau terjadi pada saat di UMP kontes selesai. Mana sih? 16. Yang dilakukan oleh Indonesia adalah tricky, kemudian taktik melawan yang secara nekot. Tidak ada salah satu Kalau kita sama sekali kesulitan. Dan ini namanya belajar dari Bahrain dengan Arab Saudi yang melakukan seperti ini, dan mereka tahu bahwa lawan tahu bahwa pemain Indonesia agak sedikit mudah. Catatannya. Baik, sekarang coba tepuk dari bawah Indonesia. Om Aye. A. Catatan itu. Tulis. Ini soalnya apa? Soal pakai apa? Ayo dong, ayo dong. Persentase 75% adalah pemain Indonesia. Sangat dominan Bung Marus di babak pertama ini. Iya, bahkan kalau dibandingkan dengan Indonesia, itu salah satu start terbaik dari penguasaan bola, start terbaik dari segi peluang, keberanian dalam permainan. Tapi kalau dari segi jumlah gol yang bersalah, ini menjadi salah satu start yang buruk ya di tiga pertandingan sebelumnya. Ini tambahin bangsa, tambahin bangsa. Indonesia biasa bermain Teman hidup bangsa. lebih coba kuat sedikit, bermain dengan karena bagi China menjadi kesempatan untuk bisa Pandangan hidup bangsa, pandangan hidup. Itu pedoman. berani dan lebih menekan secara Pandangan-pandangan. situasi Pandangan itu pandangan. Nanti dikasih Om Aye pada mata nomor punggung 21 masuk ke nomor punggung 8 pergantian pemain yang di kayak itu tuh BG. di tadi dikasihkan uang. Pendidikan Pendidikan bangsa. pendidikan hidup bangsa, pendidikan bangsa. Aceh Pas Kayaknya dia Rizky Ridho tanpa catatan pada masa pertandingan. Alam kemudian kita lihat masih wawasan hidup bangsa. Wawasan hidup. Wawasan hidup. Iya, wawasan hidup bangsa. Balik Indonesia, David Cordo. Ambil berapa sih? Apalagi apalagi. Di direbut kita lihat. Ini dulu loh, begitu baca tuh kalau lagi serius ini dulu lah dibaca. Pangeran malam dari Ram. Masih dominan para pemain Indonesia. Rizky Ridho, Kalau bilang, Jai, gerak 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 Jai. Di halaman lu udah tulis belum? Halaman-halaman. Hanya pada sekali. Oh, ini satu nih. Baik manusia yang Rafael menjadikan bangsa Indonesia anak-anaknya Aceh Pas. iya, Keluar dari gawangnya. Aku sentuhan kepada David Cordo. Ya, ini dia nih, menjadikan pendidikannya Tadi. Ini. Jai. Ini satu nih, menjadikan pendidikan ABCD-nya sampai gampang tuh kalau bikinin. Putar datang. Masih datang. Ah, Hanya menghasilkan tendangan gawang rumah. Agak memaksakan diri ya lalu tinggal kiri ke kanan. tidak bisa menciptakan peluang Sedikit Indonesia. Kita akan sempat meminta maaf karena jatuh betul bahwa harusnya itu bisa merupakan peluang dan tekanan dari China. Nilai kemanusiaan negara berada Boleh perasbak anjing nih orang lebih berada Lengkapnya adalah menjadikan bangsa Indonesia tanda tanya baris khusus 148 cm. menjadikan menjadikan aja di mana soal menjadikan ya Liverpool. Ini bahasa Indonesia apa sih? Sekali mampuan kepada Marcelo Ferdinand. Diserahkan kepada Rizky. Ya, ada parah. Captain Ferro terus menekan Indonesia. Akan jual. Calvin. Ini kan belum barangnya, gue colok nih mata lu. Satu Prancis. Ragnar Tahu. Sangat baik karena Nathan. Pelan-pelan lebih rendah diri, pelan-pelan lebih tenang memasuki dalam penalti dari China menciptakan peluang Indonesia. Hak menghargai Indonesia. Kembali ke dominasi Indonesia, Patrick Ferdo angkat kotak penalti, gagal lagi. Hera Putri, Jai Jess, Rizky Ridho. Ini juga nih. Enggak. Dia bermusyawarah bangsa Indonesia sebuah bangsa yang mengutamakan musyawarah dan Dia mufakat. Five strike, Patrick Ferdo, luar biasa. Canggih banget dia ini ya. Yang baik, Asnawi, dapat Asnawi, angkat tidak offside sesungguhnya Om Haye. Agak ragu tadi pemain ketika dia mengambil bola ya, jadi dia tidak terlalu sempurna tadi secara situasi. Semakin pintar, efektif para pemain. Dia dia udah mati ya dua kali. Mampu memang kalau menang apa enak. Betul, situasinya cukup mereka tinggal melihat permainan ya. Iya betul. Dan pemain Indonesia tidak kasih atau mendapatkan Nih, ntar nih ya. Heran Salvo Rizky Ridho. Penampilan dari wasit berjalan dengan bagus ya sampai film. Goblok lu jadi makin gigi dah. Dia jadi makin gigi. Nih, nih, nih. Ini seru banget. Nih, sila kekurangan harus menjadi acuan dan Yang deh. Pemain yang masuk tadi pemain yang berusia 24 tahun berbuat sangat Jawabannya dari penampilan pertamanya. Mana nih? Oh iya. Duduk. Sudah tadi oleh Nathan Haye Nathan dia sangat baik Ragnar pada Variana masih umpan langsung cepat strike langkah jelas dilakukan oleh Ini yang ada sila ketuhanan yang menjadi acuan dalam merumuskan hukum Bagaimana caranya memutus bola itu? Betul. Kenapa yang lagi banget? Beda yang mereka lakukan untuk memutus serangan ya. Dan bebas Indonesia Nathan Chua. Yang asal klub Swansea divisi Championship Inggris. Langsung ada lagi. Kalau kita lihat Rizky Ridho skemanya hampir sama saat mencetak gol ke gawang Filipina saat itu. Rizky Ridho umur yang 46 dan agak sedikit kecewa tentang Tom Haye. Ya. Karena Tom Haye merasa dalam bisa lebih ideal untuk bisa menyambut bola ya. Sementara tadi tidak melakukan itu agak kaget untuk bisa menyambut bola dengan sempurna. Sudah mulai sering terjatuh sekarang. Sama aja kayak B dong. Sama aja kayak B. Utang tali sepatu kayak Bung Adi ya. Mengatur nafas. Melakukan musyawarah dengan cara tidak adil. Iya. Melakukan musyawarah dengan cara tidak adil. Dengan ini, dengan Sangat baik, Ratna lari, oh kosong, ada Bang saya, masih depan ini peluang baik. Kiping langsung kayak gol. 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 Gol dan. Oleh Wang Xuanya tadi yang melakukan keputusan yang tepat, yang tepat untuk jalur saya menghasilkan gol Indonesia sekitar 6 pemain. Pak Jai dekat titik penalti. Kehidupan menjadikan kehidupan harus dikawal oleh Chen Guang Tai. Kita delay yang terjadi pada perhatian banyak menghayal dari para pemain China. Tidak hadir. Ada bahaya tadi. Dermawan yang tidak dermawan. Dermawan. Menjadikan kehidupan yang tidak memutuskan keputusan sendiri. Kan adil. Belakang sekali. Ini halaman 12 nih. Jadi merumuskan hubungan dan satu dan sejarah yang berhubungan. Jadi dulu udah masih belum. Ya, sampai berhubungan. Langsung nih. Oh nih. Oh, kotak. Anjing. Yang berhubungan Baper. Lalu ke bawah. Nah, kehidupan sosial. B, kehidupan berbasis agama. D, itu udah benar-benar tuh. Kehidupan individu. Masyarakat. Budayakan kehidupan musyawarah. Rizky Ridho. Dibayarin udah tuh. Lagi jogging begini. Gue juga begitu. Iya, gua bapaknya heran. Begini. Lain tadi. Action tadi bisa menekan pergerakan atau posisi dari Asnawi Mangkualam. Delay dari Chang Yuning. Jauh jelek. Dari oleh Asnawi. Ini nih. Silakan ini dia. Direbut oleh Rizky Ridho. Tom Paye. Depan tadi. Gagal ada Chang Senyong. Bantuan dalam. Delay. Tom Paye. Sampai dalam, sampai dalam. Lalu kalau sekolah mau Indonesia. Juga kita lihat Tom Paye. Indonesia. Silakan di manusia Sampai strike. Indonesia. Biasa sekolah. Ini tujuan. Ini juga dong. Dalam meneruskan Apaan saya sekolah. Jadi lagi. Iya. Indonesia. Dulu kamu pada bola, makan bola apa? Faham. Makan bola apa belajar? Aku udah bad mood. Ya fix celeng. Dan bisa. Itu manis banget itu kayak bocah. Bingung Asnawi. Tom Paye. Masih Ini Pancasila sama Angkat di kotak penalti. Itu bego segitiga. Nah, Belakang PA di sini. Yo, lebay, lebay. Jangan jatuh dia. Sudah. Tom Paye. Asnawi Mangkualam. Tidak offside. Rizky Ridho. Kembali pada Asnawi. Masih Asnawi. Angkat di kotak penalti. Ada Nathan. Nathan cuma di kotak penalti. Masih Nathan. Ada Nathan. yang benar. Rizky Ridho. Tadi itu aja sekali. Ah, elah. Maksain banget anjing. Ini ikan gaji gue nih. Blok. Nah, jatuh semua. Maksain. Eh, memang nggak begitu. Apaan sih? Sebuah skema serangan yang Aku di rumah. terlibat dalam Dalam masyarakat. Rame banget, Bil. Sabar. Sabar. Rame dah. Rame. Ada cewek banyak. Terus di gua Bilal. Tidak jajan dong. Rizky Ridho. Kan dulu kan. Ah, elah, apa sih? Lalu memaksa kembali. Dan dia merasa bahwa dia harus melakukan itu, tapi dia mencoba mengatakan diri masuk ke dalam. Mana itu? Yang rekaman itu? Bang lu ya? Iya mana? Sini coba direkam. Set Davis. Ah, beli rokok. Makanan dijual. Be, omelin be. Iya, bocah mana itu omelin be. Cek. Panjang oleh Asnawi baik Asnawi berbola. Cakep banget kameranya. Angkat di kotak penalti. Pengalaman berapa dari 9? Lalu, gue beli di dapat gayung kan. Saya pernah. Udah langka sekarang. Ini. Ini nomor 11. Dalam alinea ke Ini hal ini ditegaskan dalam alinea ke pertama, kedua, ketiga, keempat, ABCD-nya tuh ke satu, ke pertama, kedua, keduanya. Yang 2000. Kan? Turunan itu sih. Yang keluarga. Nggak bumi dong kan? Nah. Ini ya. Keempat, jawabannya A. Jam berapa dong? Boleh. Mil. Tenang. Anjing. Tak ada nyali untuk ungkapkan. So hard, so Enak banget tuh. Ayo lagi ya Allah. Satu lagi. Nice, man. Iya, ini namanya Medan tuh. Kurang bayar apa? Lagi bolanya kan? Gol deh. Lagi kan? Bang, bang. Mampus lu. Mampus lu. Sorry, sorry. Udah. Ya udah gol nih, udah gol. Berapa? Cina, Cina. Di gawang kiri. Ini Ben lagi. Cuma jadi Lagi ini. Saya kalah kata dia gitu. Duduk apa? Ada duduk. Ayo duduk, duduk. Balik ke warung ini. Nanti nih. Tak keluar keluar. Apa? Polin aja udah. Ya. Siapa suruh poli? Ah, Enak. Mau siapa itu kabar? Gua bilang Mehmet. Ya gondrong ya gondrong. Oh, dikeluarin dulu dong. Nah, tinggal menang aja. Habisin lu. Kalau ada Keluarin aja nih. 10 menit sih. Yang nonton 200 orang banyak juga. Gawan mas. Ah, bagus. Ya. Six. Tarik apa? Ya, alay, alay. Apaan ditinggal? Beping. Apaan sih? Gua bawa jalan. Kontak-kontak. Jenggot. Weh, jalan, boy. Orang-orang begitu kayaknya. Iya, iya. Kali orang Cina di jenggot. Bis yang ngalangin duduk sini. Yang kiri yang sakit kan. Bagus lagi, bagus lagi. Hei. Lu beli di mana dia? Lu beli itu aja murah. Indomaret. Lu beli, lu aja yang beli lah. Tapi lu kelihatan kecil lagi. Minyak goreng. Kecil. Ya. Ya kamu kan masih silakan Enggak. Bisa sangar ini. Sangar. Kayak burung apa nih? Jadi. Masih Bayu. Gondai. Kalau ini 200. 9 tambah 9. 6. Indonesia berapa? Warna-warni. Botak. Botak saya Sugiono. Yang putih. Iya. Masih latihan juga. Segitiga. Segitiga. Siap. Iya. Ya. Oh, Indonesia ada. Iya. Ya, body. Banyak alasan ngentut, kontol, lebay, kontol. Ah, lama-lama waktu lah. Dong, apa lu hidup macam? Dan itu mau saya ada. Ya. Merah. Oke ya. Ayo dong, masih tambahin. Ini tambahin waktu dong, 12 menit boleh dah. Mana? Ya tadi. Nek. Abang berdua yang kita lihat masih tadi. Halo. Masih Robert. Pakai dua ngambil mainnya ya. Segitu banget, jauh banget. Apa deh gue? Dia mah di belakang udah kerja. Indonesia mengharapkan pertandingan berjalan lebih lama dan berjalan lebih cepat. Kita. Ahlan was. Deketin mati. Kita bola sekali tengah Tom Haye. Masih Arhan. Ya. Lagi nah, cakep. Ya jatuh lah. Ya. Ini ngapain sih kipernya? Aduh, Mario. Kipernya udah panik gitu. Bisa Sampurna. Menarik ya gawang. Ya, taruh ya. Taruh. Taruh ya. Saya atur. Tinggal 1-2 Indonesia. Gol yang kesalahan para pemain Indonesia di babak pertama. Ngacong kalau kata pelatihnya. Cong, yang dua cong, yang dua. Iya. Acong banyak anjing di Singkong juga ada anjir. Cong yang dua cong. Nah ini Acong bangun sahur. Cong sih. Ada dan Bang Acong. Yang dua cong. Ya kan apa? Ah, jatuh dah. Itu saya itu. Nah, ngapain tadi? Lagi dorong aja. Iya, tekan dulu. Satu. Cong yang dua, cong yang dua. Sama bapak gue dong. Tapi Indonesia. Duit ada, minum. 100. Pada Rizky, masih Rizky. Jangan lalu. Katanya ada orang Ayo. Iya, katanya. Rebut. Aduh, hati sit. Kok nggak ditambahin dah? Ya itu udah sebenarnya. Ini dia udah mengatakan berenang. Pasifik. Hanya satu gol karena bahaya di menit ke-80. Membuat